El sonido del silencio. Escuchando el sonido del silencio. En la más absoluta soledad. Allí es donde se encuentra la verdad. Es por ello que al mismo reverencio. En la quietud de la naturaleza. Se encuentra la paz y la armonía. Todos los seres están en sintonía. Formando parte de la gran belleza. Solo el hombre se encuentra inquieto. Y maquinando con su pensamiento. De su uso y abuso del planeta. Busca placeres a nadie respeta. Esa es su vida, su argumento. La esencia fluye reposado, quieto.